Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав бахӕс кодта, коронавирусимӕ чи тох кӕны, уыцы рыгон дохтыртӕн дӕсныйад бӕрзонддӕргӕнӕн программӕ саразын. Документы бӕрӕггонд уыдзысты паддзахадон ӕххуысы фадӕттӕ. Республикон ӕмӕ тагъд ӕххуысы клиникон рынчындӕтты дохтыртӕм ӕххуысмӕ фӕтагъд кодтой медицинон колледжы дыууын дыууӕ ӕмӕ медицинон академийы 67 студенты. Колледжы ахуырдзаутӕн пандемийӕйы фӕстӕ сӕ бон уыдзӕн сӕ ахуыр дарддӕр медицинон академийы ахӕццӕ кӕнын. Вот эти ребята, которые с медколледжа отработают там, мы найдем средства в республиканском бюджете и прошу Министерство здравоохранения с медакадемией решить вопрос с тем, что кто из них захочет продолжить учебу, Таймураз Дмитриевич, в медакадемии, прямо с этого года, с этого года, в первую очередь они получают целевые места. Не будет хватать целевых мест бюджетных, мы оплатим с республиканского бюджета. И вот эти все ребята должны быть устроены в медакадемию или в другие вузы, куда они хотят поступать. То же самое все выпускники медакадемии, все целевые направления в ординатуры и так далее. Вот они получат в первую очередь. Не будет у нас целевых таких мест. Мы оплатим с республиканского бюджета их учебу. Ковидимӕ чи тох кӕны, уыцы студентты схорзӕхджын кӕндзысты паддзахадон хӕрзиуджытӕй. Хицӕнӕй республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕрдзырдта дохтырты фиддонтыл. Битарты Вячеслав бабар кодта, цӕмӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ дохтыртӕн бӕлвырд ӕмгъуыдмӕ фыст цӕуой. Дзӕуджыхъӕуы ӕртӕ поликлиникӕйы уӕлӕмхасӕн райстой сӕрмагонд автотранспорты ӕртӕ иуӕджы. Уый фӕрцы ӕрмӕджытӕ исын ӕмӕ иртасӕн куыст фенцондӕр. Уыимӕ ныр фылдӕр адӕмӕн ис медицинон цӕстдард ӕмӕ дӕсны специалистты ӕххуыс райсыны фадат. Битарты Вячеславы бадзырдмӕ гӕсгӕ фӕфылдӕр сты республикон клиникон рынчындоны авналӕнтӕ. Уӕлӕмхасӕн дзы рынчынтӕн фӕзынд фӕндзай ног бынаты. Кусӕндон фӕхъӕздыгдӕр ӕхсӕз ног улӕфӕн аппаратӕй. Функционалон сынтӕджытӕ ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ амал кӕныны куыст рынчындоны разамынд дарддӕр дӕр кӕндзӕн. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады кусы медицинон кусджыты уӕлӕмхасӕн фиддонты комкоммӕ бастдзинады номыр. Ныртӕккӕ йӕ уынут уӕ экрантыл. Ӕппӕт фӕрстытӕн дзуӕппытӕ ратдзысты специалисттӕ. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, дохтыртӕн уӕлӕмхасӕн фиддонтӕ дӕттыны уагӕвӕрд раздӕр снысан кодта Уӕрӕсейы хицауад.